Relaciona impasse politico, ba membro governo indisitado na ansia a impedir la halo dialogo setor privado husu atu líder sira la bele husi buat la dia bazera saun tu irmai. Questão né, ratou si presidente Câmara Comércio e Indústria Timor-Leste, Oscar Lima, ba jornalista quarta né, iha niaknar Fatin Akaet. Bebu saya imperasi kesayangan resolusi yang ira hasilnya konferensi yang kata kesira si tak ada dalam ba tu halau dialogu. Ida ne sirne hanu yang dana si dana dia halau ba, betul ne kabe ba sir politik sira makare. Ma be ame asa setor privado ane husu makane lah dalam silu selah dialog entre os políticos tem que lá. Ma um bot sira principalmente. Tamba pra ma um bot sira la bela rosa que ela base ela são fom, batida que ela dia Não, bateria que está aí, que está lá dentro. Se mais um bote, ele não consegue turar muito para resolver o problema na sua união. E está, cara, a tu lure raida, né, Banebe? Nem tu lure raida, né, Banebe? Nem tu colher a loja, lure raida, né, Banebe? E é uma vara contente ela, quando a cara que está Banebe, né, Itané, é mais também que o look da gosta Itané, a massa passa lima. E não lembra que tu está cara? Tuirnia, Hanesan, setor privado, o suba liderança Sira. Atutur hamutuk resolve problema nação. Iha fatin ketak deputado PD Antonio da Conceição Hateten, la iha diálogo hanesan rona resultado eleição de. Uku secretário, hanesan masala iha nebe maka resultado eleição de, tamba democracia de, nela iha problema. La diálogo nela necessário, maibé, AMB, benena fatin buka dalan rasib, Poi nusa atau kompletan ini struktur, hodi, bele, kontinu kepernasan. Mai be, upu ni dan lebih maka upu na, ho intensau ni dan lebih maka kata, kita tiada problema sosial, problema politik, problema zui wen lebih maka kita sehat suruh. Aku ni, emai ini dan lebih maka ni atau defend dan lebih ni netaju mana, ni kami keluar. Antonio Husu AMP atau nafatim buka dalang, insa kompleta struktura. Hodi continua a governação. Guilhermina Franco, Madalena Horta, Stel News.